Haleluya, wena moratuwa wa ka. Moapostola Paulos mona ha re sheba ditaba tsena ho bonahala banna bana ke bona bao morena Modimo morena Jesu a ileng a ba kgetha hore e tle e be matsoho a Paulos. Mme mona ha re bala ditaba tsena ka botsora hantle re a ithuta hore Paulos o ne a ba le ka ho ba kuruma a le ka hore ba tle ba tswele pele hantle le morena Jesu. Mantsibeng a letsatsi la kajeno ke rata hore re shebe taba ena hantle ya boitseba. Boitseba ke taba ya bohlokwa haholo ho itseba hore na wena o mang sebakeng se o phelang ho sona, hore wena ha o tshwane le batho bohle, o ya kgethehileng pela Modimo, o ke wa etsa meswaso e etswang ke batho ba bang, hobane o kgethuwe ke Modimo, o etella batho pele, mme ha o tshwane le batho ba bang. Temana tsena tseo re di badile moratuwa wa ka e leng bukeng ena ya Timothea, mme ha re pheta hape ba le ya tjenana e re ho ske hwa e ba ya nyatsang botjhaba hao, empa ebe wena ya etsetsang badumedi mehlala ya dipolelo, ya metsamao, ya lerato, ya tumelo le ya hlwekwa. O inele ho bala le ho kgothatsa le ho ruta ke be ke fihle. Jwale mona ha bua le Timothea hape o betsa o bua mantswe a tshwanang, o ntse a laya batho be leng baetapele ha o utlwa mona ha o ibala e re wena ka sebele o ba etsetse mehlala ya mesebetsi e metle nthong tsohle ka thuto e hlwekileng le ka ho tshaba ho saoha. Puo ya hao ebe e pholosang, e senang ho nyatseha, hore ya re hanyetsang a tle a swabe ke ho hloka ntho e mpe eo a ka re behang yona. Haleluya. Jwale temana ya pele mona bukeng ena lengolo lena le Paulos a ngotseng Tite kgaolo ya bobedi. Temana ya pele ha e le wena o bolele tse lokelang thuto ya poloho. Haleluya. So moratuwa wa ka ha re bala lentswe la Modimo mona mo re le balang teng, re fuwa thuto e kgethehileng hore ha o le moetapele ho na le dintho tseo ka di etsang, ho sa tsotelle hore na age ya hao ke efeng, empa le wena batho bohle ba o latetseng ba lokela hore ba bona mohlala ho tswa ho wena. Moratuwa re bona mehlala ho tswa ho baetapele ba rona, mme taba ke hore na rona ba dumetseng re seta mehlala efe. Moapostola Petrus hore le tsamaye ka bohlale pela ba kantle, e le hore ba re hanyetsang ba hloke ntho eo ba ka re hanyetsang ka yona, ba hloke ntho e mpe eo ba ka ba e bonang, ba hloke sekodi seo ba ka ba se bonang. Haleluya. So moratuwa wa ka boitsebo kapa hona ho itseba ke ntho ya bohlokwa haholo. Itseba hore na o leveleng efeng. Mona moapostola Paulos o re le ka dipuo tsa rona fela, e se ka ba dipuo tse ka nyatsehang kapa dipuo tsa bosawana. Mona wa re ruta ore ha o le moetapele ha o hlokahale kapa ha o lokelehe ebe o bua dintho ka boswaswi, ebe o ne ke swaswa, hobane ntho e nngwe le nngwe o e buang e tlameha ntho ya bohlokwa, ebe ntho e leng ya nnete. Haleluya. So moratuwa wa ka mona moapostola Paulos o kgothatsa bahlanka bana hore banna ba eso le sebeletse Modimo ka bohlweki, ho se ke ba letho le ka nyatsehang ho lona. Moratuwa wa ka le nna mantsibeng a letsatsi la kajeno ke rata ho bua ke re bophelong ba rona re lokela hore re tsamaye hantle, hobane re a tseba re a dumela hore ho na le ba re hanyetsang, ho na le ba dumelang ntho ya rona hore re dumetse morena Jesu ba nana ha e sebetse, hore dibitsa rona di tshwaretse ha ba nana ha e sebetse, hore re fetohile. Bibele e bua mantswe ana le mpe le fetohe ka ntjhafalo ya kelello. Romans chapter 12 verse number 1. Le fetohe ka ntjhafalo ya kelello ya rona e tlameha ntjhafale. Ha re lokela re nahane jwalo ka batho bohle, hobane rona ga ba kgethwa ba Modimo, re kgethuwe ke Modimo ho isa setjhaba botleng. Mme moratuwa wa ka e motle a ratwang ke morena Jesu, ka lebaka la ho morena Jesu ya re bitsitseng ya halalela, ka lebaka lena re lokela re halalele ke hona. Halalela moratuwa wa ka, hobane ya o bitsitseng ya halalela. Dumela morena Jesu moratuwa wa ka, hobane Jesu o ya tshepahala. Ha re tshepile morena Jesu, ha re dumetse morena Jesu, bophelo ba rona bo ya fetoha moratuwa wa ka. Re tla tswa ka matla
tla tswa ka ganya re fetwa ba ntšhafaditsweng ke modimo. Haleluya. So moratuwa wa ka itsebe gore na wena o mang, itsebe gore na dipolelo tse ka tswang ho wena di ka lematsa ha kae. Moapostola Paulos ya bua le ba Efese hore polelo ya dihlong e ska ya tswa molomong wa hao. Ha o kgonahale hore gona ba bolokeile ebe dipolelo tse ditshila di a tswa mareng a rona, dipolelo tsa bosawa di a tswa. Moapostola Paulos mona ore bosawa bo ske ha ba teng, le ske la ba batho ba sawang ka ditaba, le mpele be batho ba ka tshepelwang ho betsa botle, le mpele be batho ba ka tshepelwang ho hlola. Moratuwa wa ka tholwa e lehlakoreng la rona ha fela re itseba. Ka nako e nngwe ha o sa o le ngwana morena o sa tsebe o ngwana morena, o tlo phela jwalo ka motho fela o sa tsebe go wena o na le assignment e kgolo eo modimo a o kgethetseng yona. Ho itseba ho se itsebe hore na o beuwe positioning efeng, hore na wena o mang, ho le maditse ba bangata. Moratuwa wa ka re hloka ho bona re hlotse, re hloka ho bona re dominateile, o bona re le ba Kriste re ka ra itseba. Ho ke se etsahalo be le mo Kriste ya hlokang ho bona morena Jesu, morena modimo bua mantswe ana ha tata o bopa motho re ya lefatshe o ngatafale o rene borena bo pela rona, borena bo lehlakoreng la rona. Morena Jesu ha na le rona re bahlodi. Bibikeng ya Johanna morena Jesu bua mantswe ana ya dumelang ho nna, ya dumelang dipolelong tsaka, ya dumelang thutong yaka, megoro diphoro tsa metsi a bophelo, dinoka tsa metsi a bophelo di tla kwalla ka hare ho yena. Hohle ho tswang ho motho ya jwalo ho tla mo ata. Morena Jesu ya tshwanang ho bua mantswe ana o re ha le kgomaretse ho nna le tla beha haholo, hobane ntate o tlotliswa ha le beha haholo. Re lokela ho beha ka lebitso la morena Jesu, re lokela ho beha hobane modimo le hlakoreng la rona. Moratuwa wa ka re sekere ba ra tshaba letho, moratuwa wa ka re tsebe hore modimo o na le rona mme re bahlodi ka ho feletseng. Ha re dumetse modimo moratuwa wa ka re tlo bona kganya e ntjha. Haleluya. Ha re dumetse modimo moratuwa wa ka re tlo bona tshireletseho e ntjha. Haleluya. Ha re dumetse modimo tshepo ya rona e le ho yena re bahlodi ba fetisisang. Moratuwa wa ka dumela modimo, ha re mo tshepe ka dinthong tsohle tseo re di etsang. Bebele re itsebe boitsebo bo bohlokwa mona banna ba bo re balang ka bona, ho ke iske ba salla morao, ho ke le rutia batho ho etsa hantle le mpe e be lona. Haleluya. Ba etsang mohlala thuto we e ruta o e fetola mohlala o batho bao ba eteletseng pele, ho batho ba o shebeletseng. Haeba o phela o ruta bohlweki kalella o hlweke hona jwale ka lebitso la morena Jesu. Haeba re bana ba modimo re lokela ho kalella o hlahisa bophelo bo fapaneng le ba batho ba bang, hobane re ba kgethwa, re kgethuwe ke modimo. Morena Jesu re kgethetse tseleng ya hae, morena Jesu re kgethetse o tsamaya le yena. Moratuwa wa ka ha re dumetse morena Jesu re tla fela re hlole ka ho sa feleng. Dumela Jesu bophelo ba hao bo fetohe, dumela Jesu o hlole. Boitsebo ba rona bo re fa an identity e tlo fapana le batho ba bang. Hobane ha dintho di tla, motho ya itsebang o tseba hore di-temptation ha di tla, ebe motho ya nang le ntho e re bitsang self-control, motho ya kgonang ho itaola a hane sebe se ntse se le teng, dintho tse sa lokang a di hane. Hobaneng fela moratuwa wa ka, hobane wa dumela ebile wa tseba hore morena Jesu o na le yena, morena Jesu o pela hae. Haleluya. Modimo ya matla ohle, modimo ya bolokang dinthong tsohle, ke modimo ya tla o apesa lerato la hae, ke modimo ya tla o apesa kganya ya hae. Tseba hla moratuwa wa ka hore modimo a le pela hao ke wa swaba. Tseba moratuwa wa ka hore ha modimo ana le wena o mohlodi ya fetisisa, o tlo hlola hobane Jesu o na le wena, o tlo hlola hobane Jesu o le hlakoreng la hao. Ha Jesu ana le wena ba tlodi ba fetisisa, o bua mantswe ana morena Jesu o re ke tlilo re tsaka di le bophelo, ke tlilo go tsaka di atlehe, ke tlilo go tsaka di phela bophelo bo botle ka dinako tsohle. Moratuwa wa ka ha re dutse o morena Jesu, re dutse o ya tlilong gore re fetohe, re dutse o ya tlilong re tlale ka matla matjha. Dumela morena Jesu ka jeno, dumela morena modimo ka jeno. Ha o dumela morena Jesu enwa, ha o dumela morena Jesu enwa ya halalela, bophelo ba hao bo tla fetoha. Itseba hore na wena o mang ho modimo, o kgethuwe ke modimo hore o rene lefatsheng le
ena itseba moratuwa wa ka hore o hlauwe ke modimo ha ga dintho tse ngata lefatsheng bona kgetho ya modimo a o kgethetseng yona o kgethetse hore o tlo hlole tholwa e le hlakoreng la rona tholwa ke letshwao la rona moratuwa wa ka mabitso a rona ga bahlodi moapostola Paulos ya bua le ba Roma o re ha gona letho le ka re a golang le legato la modimo go sa tsotele go na ke tlhobolo taba yeo ke mantswe a bolelwang ke motho ya itsebang mopesalema o bua mantswe ana o bua le moya wa hae o re moya wa ka ke o Jehova fela mo o tla go fumana phomolo teng o re monna yona o re nna ke a itseba gore phomolo ya ka e tswa kae ke a itseba gore tlholo ya ka e tswa kae ke ka lebaka le wena mopesalema ya tshwanang a go wena Jehova o modisa wa ka a re ba ntwantshang ba bangata a tswelang pele a bua mantswe ana a re haleluya haleluya tholo ike ho ba dumetse morena Jesu ho tlhola ho te ho ba tshepile modimo moratuwa wa ka re tla hlola ho ba le Jesu o na le rona moratuwa wa ka re tla hlola ho ba le morena modimo wa re namolelo e tswa ho Jehova tshireletso ya rona e tswa ho Jehova Jesu ke yena ya re hlolela Jesu ke yena re apesa matla masha moratuwa wa ka dintho di sa sebetse hantle re tadima ho Jesu mohlodi ke o tlotse mantswe ana ke re monna yena ga ke go Jehova fela o ke tla fumana phomolo ha o letsa o re modimo wa ka go sesa ho le ho ka miswa ke o letsa ho wena wa nkutwa wa rabe thapelo ya o re modimo wa ka molopolli wa ka moratuwa wa ka ke molopolli ya phelang monna ya bitswang Job ka boitsebo ba hae o ile a tseba gore nna ke ngwana wa modimo la batho bana ba motlela ka mantswe a mogodisang gore rwa ka modimo o tseba ho shwa o ile a hana taba eo a go bana nna ke a tseba molopolli wa ka wa phela ke ba ba ka imantsibeng a letsatsi la kajeno ba ka itsebelang hore molopolli wa bona wa phela ke ba ba kae mantsibeng a letsatsi la kajeno be kaeng ha ga mahloko ha ga ba ukwa bohloko bo tshabeyang ba re nke ka ya ba komeng nke ka ya ba lotsane ke tshepile modimo ya lokolla la e ba e ka dintho di sebetse hantle nke ka inehela ho etsa sebe hore ba re ke bana mohlomo mosebetsi ke sa o fumana hobane ke a tseba hore ya ntshebisitse o ya tshepahala bona bo itsebo bo etsa hore re be bahlodi bona bo itsebo bo etsa hore dinthong tsohle re dule re na le tshepo ka lebitso la morena Jesu ka lebitso la morena Jesu ka lebitso la morena Jesu moratuwa wa ka modimo wa ka ke rapela ka lebitso la morena Jesu re bana ba hao re fetholo re thusa ho hlola re thusa ho hlonolofala re thusa ho re itsebe hore re bana ba hao re kgethuwe ke wena ntate wa ka re thusa hore metsamao ya rona e be e hlekileng re thusa Jehova hore re tsamaye ka bohlweki pela hao re tsamaye ka bokgabane pela hao re lwanela morena wa rona dinthong tsohle hobane ka wena re tla hlola hobane ka wena re tla tlala ka matla masha haleluya moratuwa wa ka ha re dumele morena Jesu ha re tshepe morena Jesu hobane ha Jesu ana le rona hobane ha Jesu a le pela rona re hlotse mme re tla hlola ka ho feletseng hobane Jesu ke matla a rona hobane Jesu ke kganya ya rona dumela morena Jesu o hlole dumela Jesu o hlole Haleluya dumela Jesu o hlole itsebe hore ngwana wa modimo itsebe hore o bopue ke modimo mopesalema go tlo bona wa itseba o go wena o le modimo o nloile o ntsibile ke sale popelong ya mme modimo wa re tseba mme re ka ra tseba taba eo ya go modimo wa re tseba o tla re hlolela ha ona letho le ka re hlola moratuwa wa ka tshepa modimo moratuwa wa ka dumela modimo moratuwa wa ka tshepa morena Jesu hore o mohlodi ka Jesu ya o fa matla re tlo hlola hobane Jesu o na le rona boitsebelo bo mona moapostola Paulos o re Timothy ya lona tite le itsebe hore le kgethuwe ke modimo le itsebe hore le ba etapele ka ho beela mehlala e metle hore dipolelo tsa boswaswi le tswafe o saowa hore le digatsa rona ho le hore bahanyetsi ba rona ba hloke ntho e ba ka ba eleyang ho rona ba tseba hore re phela bohlweki ba tseba hore re phela kgalalelo ha re batho ba nama le madi empa ne seo re se bolelang re ya se phela re phela ka kgotso re phela ka thabo re phela re le ba hlolang haleluya moratuwa wa ka letsatsing la kajeno a ko o dumele modimo a ko o tshepe morena Jesu hore o tlo bona ha o hlolela o tlo
bone ha o apesa lerato la hae morena modimo a ka o fa identity e ntjha morena modimo a ka o thusa o itsebe morena modimo a ka re matlafatsa hore re tle re bone hore re morero wa hae lefatshe lena mme mosebetsi wa rona taba ya rona lefatshe lena ke o bolella batho ka Jesu ya bolokang mopesalema o bua mantswe ana ka lebaka la ho itseba o re nkeke ka shwa ke tla phela ke bolele dintle tsa Jehova o ka bua mantswe ana o le diphateng tse tjhesang o re nkeke ka shwa ke tla phela hana ka we o itseba hore o ngwana wa modimo ha ona letho le ka o hlolang o itseba hore o mohlodi ha ona letho le ka o hlolang itsebe moratuwa wa ka dumela ho wena ka jeno tseba hore o ya hlotseng tseba hore o ya pesitsweng kganya dumela modimo ya halalela dumela modimo ya tletseng lerato yena modimo eo ha ba le rona re ya hlola yena modimo eo ha na le rona re ba matlafetseng moratuwa wa ka e motle ho itseba go bohlokwa tseba bothata ba hao ha o itseba o tlo tseba bothata ba hao o tlo tseba matla a hao o tlo tseba mefokolo ya hao o tlo tseba hore dintho tseo ke keng wa di atamela ho latela bofokodi ba hao tseo ke dibaka tseo ke keng wa ba ho tsona ho latela bofokodi ba hao o tlo leka ho di qoba ka tsela tsohle tsa hao o tlo tseba matla a hao o tlo tseba hore na o emela modimo jwang ha fela o itseba boitsebo bo bohlokwa ho itseba go bohlokwa hore na matla a rona a makae kganya ya rona e kae mona go re badileng teng ho thwe motho ya itsebang o tsamaya hantle pela batho ba ka ntle ha re le bana ba modimo re dumetse morena Jesu re lokela hore metse mo re leng teng malape mo re phelang teng mesebetsi mo re sebetsang teng re tseba hore ha se dintho tsohle tseo re ka gabang karolo ya tsona re ke ga ba karolo ya batho ba ya basebi bebele re ho madimabe ba sebi ho le hlohonolo re lokela re be batho ba le hlohonolo e seng basebi haleluya ha re a lokela ho ba basebi re lokela hore re tlale ka matla a morena Jesu re lokela hore re tlale ka matla a lebitso la modimo ya lokileng ha re tshepa modimo re bahlodi ha re dumetse morena Jesu re bahlodi ka ho phethahetseng mme moratuwa wa ka ha re tseba hore modimo o na le rona ha re tseba hore morena Jesu ke matla a rona o tla re apesa lerato la hae o tla re apesa kganya ya hae o tla re boloka re sireletse hobane ke modimo ya lokileng moratuwa boitsebo bo bohlokwa mme re tlo tsamaya hantle pela batho ba ka ntle re tlo setela batho mehlala e metle thuto e re tlo e ruta ke thuto e molemo e lokelang thuto ya pholoho hobane re tletse ka lentswe la hae ho itseba moratuwa wa ka ho etsa hore re itseba hore re bana ba modimo mme re ke keng ha bana ba lefatshe ba lla ka dintho tse itseng ba le rona re ya komota no re ya tseba hore modimo wa rona ke mohlodi wa dintho tsohle o entse tse mahodimo le tse lefatsheng tsohle di entswe ke yena o tla re apesa mohau o tla re apesa kganya mme re tla hlola ka lebaka la hae moratuwa wa ka ho itseba ho bohlokwa moapostola Paulos o re Timothea ruta batho thuto ya sebele o re Tite o re Timothea o se ke ba le nyatsang bonyane ba hao empa wena o inehele ho bala ke be ke fihle o ruta dintho tse molemo tse lokelehang o wena Tite ruta banna ba baholo ka dintho tse ntle o ba ruta ho phela bohlweki le bona basadi ba baholo le ba batjha empa wena ka o fetisisa o be mohlala wa dipolelo tse ntle moratuwa re lokela ba dipadi bohlale e metle pela batho ho itseba ho bohlokwa ho itseba hore ha re sa phelela rona re phelela modimo ho bohlokwa dumela modimo ka jeno bophelo ba hao bo fetohe moratuwa wa ka re fitlile pheleso ya molaetsa wa letsatsi la ka jeno empa re ke ga kwala broadcast bo ka jeno re ke ga bala ga kwala khasha letsatsi la ka jeno re soka ro fa monyetla wena o reng date thulo ke rata o itseba le nna date thulo ke hloka morena Jesu a fetole pelo ya ka ke mohlomong moratuwa wa ka e tlabelela hao la pele o rata go morena Jesu a fetole bophelo ba hao mohlomong o daka wa mamela ya ba o eletsile ya ba o eletsile dintho mathata a lefatshe a hlaha ya ba o qetella o nyahana ka jeno o ka lokisa
ditaba tsa hao kajeno ka lokisa ditaba tsa hao wa fetoa sebopua se setjha hopola moratuwa wa ka Bebele re ba dumetse morena Modimo ba leng ho Jesu Kriste ba fetoa dibopua tse ntjha re ba ntjhafetse pela morena Jesu re ba ntjhafetse pela Modimo ya lokileng re dibopua tse ntjha ha re dutse lentsweng la hae re etsa ka lona ha re ke re dumele lentswe lena la Modimo re ke re tlale ka lona re tle re bone ha Modimo a re apesa lerato la hae re tle re bone ha Modimo a re apesa kganya ya hae re tle re bone ha Modimo a re fa matla a re fa tlholo hobane re ba hlotseng ka lebaka la Modimo wa rona ya lokileng tshepo ya rona ha e ke be ho Modimo re dumele morena Modimo re tle re bone ha re hlola ka mehla ka lebaka la lebitso la morena Jesu tshepo ya rona e ke e be ho Modimo moratuwa wa ka ha re tshepe Modimo moratuwa wa ka ha re dumele morena Jesu moratuwa wa ka ha re tseba hore Modimo a na le rona re ba tlodi ka ho feletseng morena Jesu a le etsa ntse baratuwa baka a le kwele ka mohau wa hae haeba ko ena hore tate tulo ka jeno ke rata ho amela morena Jesu ya fetola pelo ya motho ke rata ho lokisa ditaba tsa ka le morena Jesu Bebele re tlohong re lokisa ditaba hore le nna ke a rata tate tulo lokisa ditaba le morena Modimo ngwaneso ke kopa o ntshale morao ka mantswe yana haeba o etsa qeto ya ho amohela morena Jesu e le morena le mopholosi wa hao haeba o etsa qeto ya ho lokisa ditaba le morena Jesu ke kopa o ntshale morao ka mantswe yana e re morena Jesu Kriste ke a o amohela pelong ya ka kajeno ke ena pelong ya ka o e fetole e tshwarwe ke wena ke hlotse o iphetola e le nna ke kopa o fetolwa ke wena ke kopa o ntshwarele dibe tsaka tsohle tse ke di entseng bophelong ba ka ho fihlela kajeno ke a di bakela kajeno ke kopa o nketse sebopua se setjha morena Jesu ke kopa o nkamohele mmusong wa hao bophelo ba ka bolaolwe ke wena ka matsatsi ohle a ho phela haka kajeno ke fetoha sebopua se setjha kajeno ke bolela ka molomo wa ka hore ke ngwana wa Modimo kajeno ke bolela ka molomo wa ka hore Jesu Kriste ke morena ebile ke dumela pelong ya ka hore morena Modimo mo tsositse bafu kajeno ke kopa morena Jesu Kriste o hlakole lebitso la ka bukeng ya lefu o le ngole bukeng ya bophelo bo sa feleng morena Jesu ntshireletse ka mehla ntwanele dintweng tsohle tsaka ka lebitso la morena Jesu kajeno ke etsa qeto ya hore o be morena wa ka o be motshireletsi wa ka o be moboloki wa ka lebitso la morena Jesu Kriste amen moratuwa wa ka o entse qeto e ntle ya ho amohela morena Jesu le ho lokisa ditaba le morena Jesu Kriste re a leboha ka monyetla wa kajeno re fileng ona hore re betse re lokise ditaba le wena kajeno re baketse dibe tsa rona re fetohile ntate wa ka ke rapela ka lebitso la morena Jesu hore o konisetse jwale lentswe la hao le o etseng ka hare ho rona hore re matlafale o re thuse ntate o tsamaya tseleng ya hao ka mehla ho labalabela ho nepa sepheo seo wena o le Modimo wa rona hore re retseng sona ka lebitso la morena Jesu ya lokileng ka lebitso la morena Jesu ya nang le matla morena wa rona re fetole re sireletse re matlafatse ka mehla ka lebitso la morena Jesu Kriste amen moratuwa wa ka o entse qeto e ntle ho amela morena Jesu e le morena le mophodisi wa bophelo ba hao ke kopa he ha o entse qeto ene e tjena pela hao mo o batla kereke e ipapisitseng ka lentswe la morena Modimo a Good Bible Based Church e tla o ruta lentswe la Modimo le morena Jesu fela a le jwalo e sa o tshepise letho le tshwareyang ha e se morena Jesu fela ya fetolang bophelo ya tshwarang bophelo wa motho e motjha ba ntate ba nkgono ba mme ba ntate wena moratuwa wa ka ba ntate moholo morena Jesu o etsa hantle haholo mme ha o le haufinyana kapa o ka atleha ho fihla mona matamong a Thetsane tshebeletso e teng mona matamong a Thetsane The Great Tabernacle ke tshebeletso ya The Full Gospel Church of God boetelleng pele ba ntate wa ka ntate moruti Dr. Jakare moratuwa ke kopa ko memele tshebeletsong tsa rona he tlo sebeletsa le rona re ba le tshebeletso la boraro le leng ka hore ya botshelela ho isa horeng ya bosupa wena moratuwa wa ka Sontaha se seng le se seng ka 8:30 to 9 o'clock re ba le tshebeletso ya thapelo mo tshebeletso ya karetsang e qala ka 9 o'clock ho isa horeng ya na 12 e mmedi mme ke rata hore ko memele tshebeletsong tsena ho tlo sebeletse le rona o keke wa ikwahla hopola hore o batle pele mmuso wa Modimo le ho loka ha ona ro tshepise letho le tshwareya empa re kgalalelo ke sona sebetsa seo o ka wa hlolang ka sona
mme haeba o batla le ka betso batla le tsebetsa difuku kwa Church of God tla sa etapele ba ntate wa ka ntate Moruti Dr. Jakane pela ha o mo morena Jesu a o etsa hantle haholo. Jwale he moratuwa wa ka ha o entse qeto ka jena wa moela morena Jesu le morena le mopholosi wa hao kena Facebook mona hona jwale search Telang Thulo o be o tsetsetsa molaetsa hore ntate Thulo ka jeno ke entse qeto ya ho moela morena Jesu e le morena le moboloki le mopholosi wa bophelo ba ka. Morena Jesu a o etsa hantle a o matlafatse wena le bantlo ya hao a o sireletse a o fe kganya a o fe paballeho a o fe tshireletseho. Moratuwa wa ka ke rata ho hona jwale ge ke re tlo amohela thonolofatso ka lebitso la morena Jesu. Morena Jesu Kriste modimo ntate modimo mora modimo moya o halalelang a re hlonolofatse mme a re boloke a re gantsetse sefahlelo sa hae mme a re hauhele a re keletse sefahlelo sa hae ho rona mme a re fe kgotso. Mahau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate kopano matshidiso le meya o halalelang di boloke e mong le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen and amen. Moratuwa wa ka morena Jesu a o etsa hantle a o hlolele itsebe hore ngwana wa modimo mme o hlotse e mobe hobane ngwana wa modimo ebile o matla o ya matlafetse dilemo tsa hao di ntjhafaditswe o bufumane dilemo tsa pusetso o se bupua se setjhapela modimo qalela o fetola dipolelo tsa hao bua ka mokgwa o fapaneng qalela o bala lentswe la modimo qalela o ithuta lona morena modimo a o hlolele ka lerato la hae ka lebitso la morena Jesu. Ke ntate Telang Thulo ya re wena may God bless you and keep you.